Амилаҭ ирҿахәҳәагоу агазеҭ «Аԥсны» аредактор хада ҿыц Ахра Анқәаб Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аус иуеит. Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа-адыга филологиа ацентр анапхгара аиҭоит. Иара аԥсуа-адыга филологиа аҭоурых иазку 37 ҭҵаарадырратә усумҭа дравторуп. Ареспубликатә ҳәынҭқарратә усҳәарҭа «Аԥсны Медиа» аиҳабы Роберт Џьопуа агазеҭ аколлективи аредактор хадеи еибаирдырит. Сколлегацәа, дышәсырдыруеит агазеҭ «Аԥсны» аредактор хада ҿыц Ахра Владимир-иԥа Анқәаб. Ҳазхәыцит, абыс сгәы иаанагоит, дшәыдышәкылап, аус еицаҳуап. Ахра Анқәаб ирҭаз агәрагара иҭабуп ахиҳәааит, иагьазгәеиҭеит аҭоурых ду змоу агазеҭ «Аԥсны» арҿиаразы аколлективи иареи аӡәыкны аус еицыруроуп ҳәа. Иара мыӡратәы ԥсыхәа аманы иаҳзыҟаҵозар, ҳамч-ҳалша еибыҭаны, иара хаҿымыӡратәы излеиӷьхалаша амҩа ҳкуеит ауп, уаҳа акымзарак. Егьыс иаҳзеиӷьтәыр ҳара ҳауп, ҳажәлар роуп, ҳԥеиԥш роуп изтәу, ӡышьа амаӡам. Иара лоуп ҳлитература зҿиаз, иара лоуп ҳдоуҳа зҿиаз, ҳазегьы иаҳдыруеит уи. Аҟнытәи излаҳзеиӷьтәыша, излеиқәҳархаша ԥсыхәа ахьынӡамоу ала ҳәа. Ара уаҩы иҟаимҵац, мамзаргьы даҽаӡәы имӡбыз ҳәа, мап, уаҩы заҵәгьы агәҭакы имаӡам, еизеилибамкаауа ҳәа ыҟам, ҳазегьы Аԥсны ахи аҵыхәеи агәаҟреи абзиареи здыруа ҳауп, иашоуп, қәрала ҳаиҟараӡам, егьи џьабаала ҳаиԥшӡам, еилкаау усуп, аха зынӡаск зхәыцра кьаҿу, мамзаргьы илаҟәӡоу, ари адоуҳатә ҭыԥ аҿы адоуҳа анырра ахьыҟанаҵо, ус ишабалакгьы, мамзаргьы ишакәхалак ҳәа, дкылашьеи, зхәыцшьеи, иара ашҭа шҟа мҩахыҵра иҟалашьа амаӡам, уи зегьы иаҳдыруеит. Ԥшӡала аԥеиԥш ҳаман Анцәа ҳҟаиҵааит, ҳажәлар абзиа рԥеиԥшзааит, рыгәҭыҵәаланы ҳәа зегьы-зегьы. Агазеҭ «Аԥсны» аредакциа 10 шықәсала амаҵ азызухьоу, аҵыхәтәантәи аамҭазы аредактор хада инапынҵақәа назыгӡоз Борис Қаџьаиа Ахра Анқәаб аманшәалара изеиӷьеишьеит. Абри ашкол дуӡӡа аҟан агазеҭ «Аԥснаҿы». Аихаҵгылара аҟан, ажурналистика ду ыҟан. Абарҭқәа иргәылсны абранӡа ҳааит. Иахьа аредакциа, аредактор хада иҟашәҵаз, ҳидгылоуп, ҳивагылоуп, дырра иҭахызар, ҳалшара иҭахызар, макьана иҳалшаҵәҟьа ауп, ара ҳауп. Егьыс ақәҿиарақәа зеиӷьасшьоит. Агазеҭ «Аԥсны» раԥхьаӡа иҭыҵит жәабран 27 1116 шықәсазы. Ари арыцхә ԥхьаӡоуп ҳтәыла амассатә информациатә хархәагақәа ирымшны. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.